Nā, e 70 ngā tama a Ahapa i Hamaria. Nā, ka tuhituhi pukapuka a Iehu, ongā ana ia kia kawea ki a Hamaria, ki ngā rangatira o Iterēre. Arā, ki ngā kaumātua, ā, ki ngā tangata nāna i atawhai ngā tama a Ahapa, i mea ia, Nāianei te taenga atu anō o tēnei pukapuka ki a koutou, i te mea kei a koutou nā ngā tama a tō tātou Ariki, ā, kei a koutou ngā hariata me ngā hōiho me te pā kua oti te taiepa, me ngā mea whawhai. Tirohia e koutou te tangata pai, te tangata tika rawa o ngā tama a tō koutou Ariki. Ka whakanoho ia ia ki te torona o tona pāpā, ka whawhai mō te whare o to koutou Ariki, otiia i tino nui to ratou wehi i mea hoki, nana kihai nga kingi tokorua ra i tu ki tona aroaro, na me pehea tatou ka tu ai, na ka unga tangata te rangatira o te whare, me te rangatira o te pā, ngā kaumātua hoki, me te hunga nana i atawhai ngā tamariki. Ki a Iehu, i mea ko mātou pononga ka meinga e mātou ngā mea katoa e whakahaua mai e koe, e kore mātou e whakakingi i tētahi mau e mea tātou kanohi i whakapai ai. Nā, ka tuitui pukapuka anō ia ki a rātou ka mea, Ki te mea kei ahau koutou, ā, ka rongo koutou ki toku reo, tangohia ngā upoko o aua tangata, o ngā tama a tō koutou Ariki, ka haere mai ki ahau ki te rēri i tēnei takiwā āpōpō. Nā, ko ngā tama a te kingi ko tōna 70 tangata i ngā tangata nunui o te pā, nāna rā rātou i whakatuputupu. Nā, i te taenga o taua pukapuka ki a rātou ka mau rātou ki ngā tama a te kīngi. Hapa atu iho arā te 70 tangata whaowhina ana o rātou upoko ki te kēte, a tukua ana rātou ki a ia ki Eterēri. Nā, ka tae mai tētahi karere, ka kōrero ki a ia kua kawea mai rātou ngā upoko o ngā tama a te kīngi, anō rā ko ia, Ka takotoria kia rua ngā puranga i te tomokanga o te kuwaha a te ata rā anō. Nā i te ata ka puta ia ki waho, ka tū, ka kōrero ki te iwi katoa i tika koutou nāna i whakatupu ahau i te hē mō toku ariki, a pātu iho ia e ahau engari, nā wai ēnei katoa i whakamate, nā kia mōhio e kore e taka ki te whenua tētahi wāhi o te kupu a Ihowa i kōrero ai a Ihowa mō te whare o Ahapa, kua tutuki hoki i a Ihowa tana i kōrero ai nā tana pononga nā Iraia. Heoi pātua ana e Iehu ngā morehu katoa o te whare o Ahapa i Eterēre, ana tangata rarahi i ōna hea i matatau ai ia me ana tohunga. A kore noa iho tētahi morehu ona i waiho e ia. Nā, whakatika ana ia, tūria atu ana, haere ana ki Hamaria. Ā, i ia i te whare kutukutu o ngā hepara i te ara, ka tutaki a Iehu ki ngā teina o Ahatia, kingi o Hura, ā, ka mea, Ko wai koutou? Anō rā ko rātou, He teina mātou nō Ahatia, ā, e haere ana mātou ki raro. Ki te oha ki ngā tama a te kingi, ki ngā tama hoki a te kuini. Anō rā, ko ia hopukia o Rātea rātou nā hopukia o Rātea ana e rātou i a pātua iho ki te rua i te whare kutikuti hipi tōna 42 tangata, kīhai hoki tētahi o rātou i waiho e ia. Nā i tōna haerenga atu i reira, ka tūpono ia ki a Ionarapa, ki te tama a Rekapa e haere ana mai ki te whakatau i a ia, heoi ka oha ki a ia, ka mea ki a ia, Kei te tika rānei tōu ngākau, kei te rite rānei ki toku ngākau e mea nei ki tōu ngākau? Anō rā, ko Ionarapa kei te pēnā. Ki te mea ko te tikanga tēnā, homai tōu ringa ki ahau, nā hoatu ana e ia tōna ringa, ā, ka meinga e tērā kia eke ki a ia ki runga ki te hareata. Nā ka mea tērā, Haere mai tāua kia kite ai koe i toku ngākau nui ki a Ihowa, heoi ka meinga ia kia rere i runga i tōna hareata. Ā, i tōna taenga ki Hamaria, patua iho e ia te hunga katoa o Ahapa i mahue. Ki Hamaria, poto noa ia i a ia pērātia ana me tā Ihowa kupu i kōrero ai ki a Iraia. Nā, ka huihuia te iwi katoa i Iehu, ka mea ia ki a rātou he iti tā Ahapa mahi ki a Paara. Ka nui atu ia tā Iehu mahi ki a ia, nā, karangatia āianei ki ahau ngā poropiti katoa a Paara, ana tangata katoa me ana tohunga katoa kei ngaro tētahi, he whakahere nui hoki taku ki a Paara, ko te tangata e ngaro atu ana e kore e ora. Otiia, he mahi mūrērē tā Iehu kia whakangaromia ai e ia ngā tangata a Paara. Nā ka mea a Iehu, Whakatapua he huihui nui ki a Paara. Nā karangatia ana e rātou, nā ka ū ngā tangata a Iehu puta noa i a Iharaira. Haere katoa mai ana ngā tangata a Paara, kīhai tētahi tangata i mahue, i kore te haere mai, nā haere ana rātou ki te whare o Paara. Akiki ana te whare o Pārā i tētahi pito ki tētahi. Nā ka mea atu ia ki te kaitiaki, Kākahu, mauria mai he kākahu mō ngā tangata katoa a Pārā. Nā mauria ana mai e ia he kākahu mō rātou. Nā haere ana a Iehu rāua ko Ionarapa tama a Rekapa ki te whare o Pārā, ā, ka mea atu ia ki ngā tangata a Pārā, Rapua, tirohia, kei noho ki a konei, ki a koutou tētahi o ngā tangata a Ihowa, engari, ko ngā tangata anake a Pārā, nā haere ana rātou ki te mea i ngā whakahere i ngā tahunga tinana. Nā tērā, kua whakaritea e Iehu ki waho ētahi tangata mana e 80, ā, i mea ia ki te pouta tētahi o ngā tangata i kawea mai nei e ahau ki ō koutou ringa, ko te tangata nāna ia i tuku, ko tōna matenga hei utu mō tō tērā matenga. Nā i te mutunga o tana whakahere i te tahunga tinana, ka mea a Iehu ki ngā kaitiaki rātou ko ngā rangatira, Haere ki roto, patua rātou, kei puta tētahi ki waho. Nā patua iho e rātou ki te mata o te hoari, ā, maka ana rātou i ngā kaitiaki rātou ko ngā rangatira ki waho, haere ana rātou ki te pā o te whare o Paara. Nā, whakaputaina ana e rātou ngā whakapākōkō o te whare o Paara, ā, tahuna ana ki te ahi. I wāhia hoki e rātou te whakapākōkō o Paara, i wāhia anō te whare o Paara, ā, meinga ana hei whare paru, ā tae noa ki tēnei rā. Ko te whakamōtitanga tēnei a Iehu i Paara i roto i a Iharaira. Ko ngā hara ia o Ieropoama tama a Nepata i hara ai a Iharaira. Kīhai ērā i mahue i a Iehu te whai, arā ngā kuao kaukaura i Petēre i Rana. Nā ka mea a Ihowa ki a Iehu, Kua pai nei tou, kua mahue koe te tika ki toku aroaro, ā, kua meatia e koe ki te whare o Ahapa rite tonu ki ngā mea katoa i toku ngākau, nā e whā ngā whakatupuranga o au tama e noho ki te torona o Iharaira. Otiia, ki a ia Iehu i aro nui ki te haere i runga i te ture a Ihowa a te Atua o Iharaira, kīhai i mahue i a ia i ngā hara o Ieropoama i hara ai a Iharaira. I aua rā, ka tīmata a Ihowa te tapahi i ngā taha o Iharaira, i patua hoki rātou e Hataere i ngā rohe katoa o Iharaira, i hora noa atu whakaterāwhiti ko te whenua katoa i Kireara, ko ngā Kare, ko ngā Rupene, ko ngā Manahi, a Aroere atu i te awa o te Aranono, arā a Kireara, a Pahana. Nā ko ērā atu meatanga a Iehu me ana mahi katoa, me ana mahi toa katoa kāore ianei i tuituia ki te pukapuka o ngā meatanga o ngā rā o ngā kīngi o Iharaira, nā ka moe a Iehu ki ōna mātua ā tanumia iho ki Hamaria, ā, ko tana tama ko Iehoahata te kīngi i muri i a ia, ā, ko ngā Arā, i kingi ai a Iehu ki a Iharaira i Hamaria, e 28 ngā tau. Nā, i te kitenga o Atarea whaea o Ahatia kua mate tana tama. Whakatika ana ia e whakamotitia iho ngā uri kingi katoa, otiia i mau i Iehohepa, tamahine a Kingi Iorama tuahine o Ahatia ki a Ioaha tama a Ahatia. Ka hakina atu ana e ia i roto i nga tama a te kingi i whakamatea ra, rawa ko tona kaihiki a kawea ana ki te whare moenga. Huna ana ia e rātou i a Tārea i kore ai ia i whakamatea. Nā, i taua wahine ia i roto i te whare o Ihowa e piri ana. E ona ngā tau ā kua Tārea te kuini o te whenua. Nā, i te whitu o ngā tau ka unga tangata i Huiarā ki te tiki i ngā rangatira rau o ngā Kariti o ngā kaitiaki kingi a mauria ana mai rātou ki a ia ki roto ki te whare o Ihowa. Nā, ka whakarite kawenata ia ki a rātou, ka whakaoati i a rātou i roto i te whare o Ihowa, ā, whakakitea ana e ia te tama a te kingi ki a rātou. Nā, ka whakahau ia i a rātou, ka mea, Ko tēnei tā koutou mea e mea ai, Ko te toru o ngā wehenga o koutou o te hunga e haere ki roto i te hāpate, e tiaki i te whare o te kingi. Ko tētahi o ngā wehenga e toru hei te kuaha o Huru, ā, ko tētahi o ngā wehenga hei te kuaha i muri i Kaitiaki Kingi, mā tēnā koutou e tiaki ai te whare hei arai atu. Nā, kia rua ngā mātua o koutou ko te hunga e haere ana ki waho i te hapati, e tiaki i te whare o Ihowa i waho ake o te kingi. Nā, me karapote e koutou te kingi ā tāwhio noa ko ngā patu a tēnā, a tēnā ki tōna ringa. Ā, ko te tangata e haere mai ki roto i ngā rārangi me whakamate, ā, hei te taha tonu koutou o te kingi i tōna haerenga atu i tōna haerenga mai. Nā, ka meatia e ngā rangatira rau ngā mea katoa i whakahaua e i E hoia rā tō hunga, ā, ka mau rātou ki ana tangata, ki ana tangata, ki ngā mea e haere ana ki roto i te hāpati, ki te hunga hoki e haere ana ki waho i te hāpati, e haere ana ki a Iehoiarā, tohunga. Ā, e hoatu e te tohunga ki ngā rangatira rau ngā tao me ngā whakapuru tao a Kingi Rāwiri, I roto hoki aua mea i te whare o Ihowa. Nā atu ana ngā kaitiaki kingi, me ā rātou patu i te ringa o tēnei, o tēnei, i te kōkī i te mātau o te whare, tae noa ki te kōkī ki Māui o te whare, i ngā taha o te āta o te whare a karapoti noa i te kingi. Kātahi ka whakaputaina mai e ia te tama a te kingi, potaia iho te karauna ki a ia, hoatu ana ki a ia te whakaaturanga. Nā, whakakīngitia ana i a rātou, whakawahia ana, nā, kei te pakipaki i ō rātou ringa, me te karanga anō kia ora te kīngi. Ā, i te rongoongo a Tāria i te reo o ngā kaitiaki rātou ko te iwi, ka haere ia ki te iwi, ki te whare o Ihowa. Heoi, ka titiro ia, nā, ko te kīngi e tū ana i te taha o te pou, ko te tikanga hoki tērā, Me ngā rangatira rātou ko ngā kaiwhakatangi te tere i te taha o te kīngi. Ā, ko te iwi katoa o te whenua e koa ana, e whakatangi ana i ngā tetere. Kātahi a Tārea ka haihaia i ōna kākahu ka karanga, Hē, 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 te whakatakatoria nei. Nā, ka whakahaua i i a rā tohunga i ki ngā rangatira rou, ki ngā kaitohutohi i te ope. Ka mea ki a rātou ka wea mai ia ki waenga i ngā rārangi, ko te tangata hoki e haere ana i muri i a ia me patu ki te hoari, i kī hoki te tohunga. Kaua ia e whakamatea i roto i te whare o Ihowa, heoi e whakawāteatia ana e rātou he ara mona. Haere ana ia i te huarahi e haere ai ngā hōiho ki te whare o te kīngi, a whakamatea iho ki reira. Nā, ka whakaritea i Hoiarā he kawenata he mea nā Ihowa ki te kīngi rātou ko te iwi, kia meinga rātou he iwi mā Ihowa, he mea hoki nā te kīngi ki te iwi. Nā, haere ana te iwi katoa o taua whenua ki te whare o Paara. Waihia iho e rātou ko ana āta, ko ana āhua i wāhi e rātou mongamonga noa. Patua iho hoki e rātou e Matana tohunga o Paara ki te ritenga atu o ngā āta. Whakaritea hoki e te tohunga he kaitirotiro mō te whare o Ihowa, i mauria hoki e ia ngā rangatira rau, rātou ko ngā Kariti, ko ngā kaitiaki kīngi, Me te iwi katoa o te whenua nā kawea iho ana e rātou te kīngi ki raro i te whare o Ihowa e haere ana nā te huarahi ki te kūaha o ngā kaitiaki ki te whare o te kīngi. Na noho ana ia i runga i te torona o nga kingi, heoi kua kato ana te iwi o te whenua, a marie noa iho te pa, whakamatea ana e ratou a Ataria ki te hoari i te whare o te kingi. E whitu nga tau o Iehoaha ia ia ka kingi nei. Nō te whitu o ngā tau o Iehu i kīngi ai a Iehoaha, ā, e 40 ōna tau i kīngi ai ia ki Hiruharama, ā, ko te ingoa o tōna whaea, ko Tipia o Peerehepa. Ā, tika tonu ngā mahi e a Iehoaha ki te titiro a Ihowa i ōna rā katoa i akona ai ia e Iehoiara tohunga. Ko ngā wāhi tiketike ia kīia i whakakāhoretia i patu whakahere tonu te iwi, he tāhū whakakākara ki runga ki ngā wāhi tiketike. Nā i mea ai a Ihoaha ki ngā tohunga, ko te moni katoa o ngā mea e whakatāpua ana e kawea ana ki te whare o Ihowa, ko te moni o ngā tangata e haere atu ana i te Tauanga ko te moni i whakaritea ai tērā, tērā. Ko ngā moni katoa e puta ake i roto i te ngākau o tētahi kia kawea mai ki roto ki te whare o Ihowa, me tango mai e ngā tohunga e tērā, e tērā, i tana tangata i mōhio ai ā mā rātou e hanga ngā wāhi pakaru o te whare i ngā wāhi katoa e kitea ai he pakaru. I te 23 ia o ngā tau o Kingi I Hoaha kāhore anō i hanga ngā wahi pakaru o te whare i ngā tohunga. Katahi ka karanga a Kingi Iehoaha ki a Iehoiara tohunga ki ērā atu tohunga hoki, ā, ka mea ki a rātou, He aha koutou te hanga ai i ngā wahi pakaru o te whare? Na kate koutou te tango moni i a koutou tangata i mōhio ai, engari me homai mō ngā wahi pakaru o te whare. Nā whakaae ana ngā tohunga kia kaua rātou e tango moni mai anō i te iwi, kia kaua hoki e hanga i ngā wāhi pakaru o te whare. Otiia e mau a Iehoiara tohunga ki tētahi poaka, a pokaia ana e ia he kōhao ki tōna taupoke, whakatakotoria ana ki te taha o te āta ki te taha ki mātou i te mea ka haere tētahi ki te whare o Ihowa, a tukua iho ana ki roto e nga tohunga tiaki o te tātou nga moni katoa i kawea mai ki te whare o Ihowa. A ka kitea kua nui te moni i roto i te poaka. Na ka haere te kaituhituhi a te kingi rawa ko te tino tohunga, ka whaowhina ki roto ki nga pēke, a taua ana te moni i kite i roto i te whare o Ihowa. Na hoatu ana e rātou te moni, pau nā te arā ki ngā ringa o ngā kaimahi i te mahi, o ngā kaitohutohu i te whare o Ihowa, ana rātou i utu atu ki ngā kamura, ki ngā kaihanga i mahia ai te whare o Ihowa, ki ngā kaimahi kōhatu, ki ngā kaitarai kōhatu e hoko ana i ngā rākau, i ngā kōhatu tārai e i hanga mō ngā wāhi pakaru o te whare o Ihowa, i utu hoki mō ngā mea katoa i riro i hanga mō te whare, otiia kīhai i hanga mō te whare o Ihowa he kāpū hiriwa, he kuku, he pēhana, he tetere, he oku koura, he oku hiriwa, ki te moni i kawea mai ki te whare o Ihowa. I hoatu hoki ki ngā kaimahi i te mahi hei hanga i ngā wāhi pakaru o te whare o Ihowa, kīhai hoki i uiuia ngā meatia, meatanga a aua tangata i hoatu nei e rātou te moni ki ō rātou ringa kia hoatu ki ngā kaimahi te mahi, he pono hoki tā rātou mahi, ko te moni mō te hē me te moni mō te hara, kīhai i kawea mai e rātou ki te whare o Ihowa i ngā tohunga tēnā. Katahi ka haere a Hateere kingi o Hiria, whawhai ana ki Kata. A horo ana ia i ana kānga te kanohi o Hateere, ka mea ki te haere ki runga ki Hiruharama. Na ka mau e a Iehoaha kingi o Hura ki nga mea tapu katoa i whakatapua e ona mātua e Iehohapata, e Iorama, e Ahatia, e nga kingi o Hura ki ana mea tapu ano. Ki te koura katoa i kitea i roto i ngā toa taonga o te whare o Ihowa, o te whare hoki o te kingi. A tukua ana ki a Hateere kingi o Hiria, haere atu ana ia i Hiruharama, na ko era atu meatanga i Ioaha me ana mahi katoa. Kāhore ianei i tuhituhia ki te pukapuka o ngā meatanga o ngā rā o ngā kīngi o Hura? Nā, ka whakatika ana tangata ā, whakatūpūria ana e rātou he hēmona, patua iho a Ioaha ki te whare o Miro, i te heketanga iho ki Hira. Nā ana tangata hoki nā Iotaka tama a Himeata rāua ko Ieohatāpara tama a Homere ia i patu, a mate iho nā tanumia ana ia ki ōna mātua ki te pā o Rawiri, a ko Amatia ko tana tama te kīngi i muri i a ia. Nō te 23 o ngā tau o Ioaha tama a Ahatia kīngi o Hura i kīngi ai a Iehoahata tama a Iehu ki a Iharaira ki Amarea, 17 ngā tau i kīngi ai. A he kino tana mahi ki te titiro a Ihowa i whai hoki ia i nga hara o Ieropoama tama a Nepata, i hara ai a Iharaira kihai ena i mahue i a ia. Na ka mura te riri o Ihowa ki a Iharaira, a hoatu ana ratou e ia ki te ringa o Hataere, kingi o Hiria, ki te ringa ano hoki o Peneharara, tama a Hateere, o Iorawa ra katoa. Na ka inoi a Iehoahata ki a Ihowa a ka whakarongo a Ihowa ki a ia i kite hoki ia i te tukinotanga o Iharaira i tukinotia ai ratou e te kingi o Hiria, na homai ana e Ihowa he kaiwhakaora ki a Iharaira, a ka puta ake ratou i raro i te ringa o nga Hireane, a noho ana nga tama a Iharaira ki o ratou teneti, E pērā me mua, otiia kīhai i mahue i a rātou ngā hara o te whare o Ieropoama i haere ai a Iharaira, heoi haere ana i reira. Tū tonu anō te Ahere i Hamaria, kāhore hoki i waiho e ia o te iwi ki a Iehoahata, ko ngā kaieke e hōiho ana ake e 50, 10 ngā hareata, kotahi 10,000 ngā hōia haere raro. Huna hoki rātou e te kīngi o Hīria, ā, meinga ana kia rite ki te puehu i te patunga wīti. Nā, ko ērā atu meatanga i Iehoahāta me ana mahi katoa, me ana mahi toa, kīhai ianei ēnā i tuhituhia ki te pukapuka o ngā meatanga o ngā rā o ngā kīngi o Iharaira? Nā, ka moe a Iehoahāta ki ōna mātua. A tanumia iho ki Hamaria, a ko Iohaha. Ko tana tama te kingi i muri i a ia, no te 37 o nga tau i Ioaha kingi o Hura i kingi ai a Iehoaha tama a Iehoahata ki a Iharaira ki Hamaria, 16 nga tau. A he kino tana mahi ki te titiro, a Ihowa kīhai i mahue i a ia tētahi o ngā hara o Ieropoama tama a Nepata, i hara ai a Iharaira, engari i haere ia i reira. Nā, ko ērā atu meatanga i Ioaha me ana mahi katoa, me ana mahi toa i tana whawhai ki a Amatia kīngi o Hura, kīhai ianei ērā i tuhituhia ki te pukapuka o ngā meatanga o ngā rā o ngā kīngi o Iharaira? Nā ka moe a Ioaha ki ōna mātua, noho ana a Ieropoama ki tōna torona. Tanumia hoki a Ioaha ki Hamarea ki ngā kīngi o Iharaira. Nā i te mate a Eriha, tōna mate i mate rawa ai, a haere iho ana a Ioaha kīngi o Iharaira ki raro, ki a ia tangi ana i runga i a ia, ka mea, E toku pāpā, e toku pāpā, e ngā hareata o Iharaira, e ōna kaieke hōiho. Nā ka mea a Eriha, Ki a ia e mau ki te kōpere ki ngā pere, ā, ka mau ia ki te kōpere ki ngā pere. Nā, ka mea ia ki te, ki te kīngi o Iharaira, Pupuri tōu ringa i te kōpere, nā, kua puritia e tōna ringa. Nā, ka whakapā e Iriha i tōna ringa, i ōna ringa ki ngā ringa o te kīngi. Nā, ka kite rā uakina te matapihi whakaterāwiti, rawhiti. Nā, uakina ana e ia katahi a Eriha, ka mea, Ko Pearea, na ko Pearea ana e ia, na ka mea, a ka mea tera, Ko te pere o te Aihoa whakaorangia, ko te pere o ra, ai i a Hiria ka patua hoki e koe nga Hiriane ki a Peke, a poto noa, a ka mea ano ia e mou ki nga pere, a kua riro i a ia. Na ka mea tera ki te kingi o Iharaira, Patua ki te whenua, a e toru ana patunga ka tu. Nā, ka riri te tangata a te Atua ki a ia, ka mea ki a Rima, Kē he pātūnga mōu, ki a Ono rānei, pēnei kua pātua e koe a Hīria, a poto noa ko tēnei, kia toru ana. Patunga mau i a Hīria. Nā ka mate a Eriha, ā, tanumia ana e rātou, ā, ka haere mai ngā taua a ngā Moapi ki te whenua i te aranga o te tau. Nā i rātou e tanu ana i tētahi tangata, ka kite rātou i te taua. Heoi, maka ana e rātou taua tangata ki te rua o Eriha, te panga o te tangata rā ki ngā wheua o Eriha. Kua ora atu ana ōna waewae ki runga. I tuki nō te a Iharaira e Hateere, kingi o Hiria i ngā rā katoa o Iuhohata, otirā i atawhai a Ihowa ki a rātou i aroha ki a rātou, i tāhuri hoki ki a rātou he whakaaro ki tana kawenata ki a Aperahama, ki a Ihaka, ki a Hakopa, kīhai hoki i mea kia huna rātou, ki ana hoki rātou i maka e ia i tōna aroaro. Nā ka mate a Hatehere kingi o Hiria ko Peneharara, ko tana tama te kingi i muri i a ia, na tangohia ana i Iehoaha tama a Iehoahata i te ringa o te Peneharara tama a Hatehere ngā pā, i tangohia atu i te ringa o Iehoahata o tona pāpā i te whawhai. E toru ngā pātūnga a Iehoaha i a ia, ā, whakahokia ana e ia ngā pā o Iharaira.